Isa spinning soccer ball. S-A-K-E-R. Soccer. Tapos ang ball, soccer ball man. I. Isa to, isa ba daw? B-O-L. Ang kuan, ang bamboo. Ano si Bombo? Kawayan. B-E-M-M. Taga to? Bamboo. Bombo. B-O. Tapos ang kuan, microphone. Microphone. Ay, sure ba na? Sige lang, i-try lang. Ay, ay. Ang kuan, motorcycle. Dali naman. School. School S-K-H-O-O-L. Ha? School Isa? S-C-H-O-O-L. Wabot mo to sa diyan, no? Ang village. Village. Pareha sa Visayan village. Ano? V-I-L E-L Gi, nanaong biya ka, gi, o. Sunod. Gi. G Pabrihan. E. Kuwan, operating. Tatawag din yung microphone no, dali raman na. Nanaong, M Oh, kabalam lagi ka. A Y I May, asa to? A I no Ha? A I K Oh, R. Tsaka na? microphone. Sunod. O P Sunod. microphone O N. Tapos ang Ang kuan. Limot mo ko na ang battery. battery. B A T O E R. Charger. Charger. Spellingan mo yung charger. O sige. Charger. Masya ang pasabot nga. Pahinay. A R. Sa tunga, dahil lang ang bro. Kamu tong spelling day. Tingray kami ni mo spelling na ba? Pati ganing word nga spelling, amo siya kay ni Isa spelling sa spelling. Spelling si spelling. I S E P Sa spelling. L I N G. Oh, Spelling. double L na. Ay.